Убастабыллаах Владимир Семенович, күндүтүк ханыыр биир дойдулаахтарым Үөһээ Бүлүүлэр, бука барыгытын бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүн ититик-синник хааллыахпын баҕарабын. Биһиги президеммит Владимир Владимирович Путин Россия үрдүнэн киллэрэн үлэлэтэ турар национальнай проектарыттан биир хаамай дьоҥҥо туһалаах, дьоҥҥо чугас проегынан буолар бу хаарбах дьиэлэртэн дьону көһөрүү. Биһиги республикабытыгар Хаамай элбэх, миллионтан тахса квадратный метрэ хаарбах дьиэлэр көтүрүлэннэр, онтон дьон хаҥа дьиэҕэ көһүөхтэр. Бу программа ситиһиилээхтик билигин оҕото улахан куораттарга эрэ буолбакка, республикабыт үрдүнэн барытынан, районнарынан барытынан үлэлии турар. Мин сүрдээн үөрэбин буолбах, Үөһээ Бүлүүгэ биһи улуу киһибит Исидор Барахов аатынан ааттаммыт уулуссаҕа Уруккаттан турбут хаарбах дьиэлэр көтүрүлэннэр, билигин бэртээхэй үчүгэй дьиэ икки сыл иһигэр тутуллан үлэҕэ киирбитинэн, махтаныам этэ тутааччыларга уонна эҕэрдэлиэм этэ дьэ бу дьиэҕэ киирэр дьону сэргэни. Дьиэҕитин харыстаан, бу дьиэ уонна уһун сылларга сылаас, ичигэс, туох баар кэрэни аҕала турдун эһиэхэ. Сергей Николаевы дьоһуннаах, үбүлүөйдээх төрөөбүт күнүнэн ардыахай эрэ үөһээ бүллэрдэ биир анаан Кыайыыны хотуну эрэ, ситиһиини эрэ дьулургун эрэ барыаххайын уонна анаан-минээн бу дьиэ оруобуна бүтэн билигин ситэн дьоҥҥо күлүстэрэ туһатар сүрдээх үөрүүлээх үтүө кэлбитин эмиэ киниэхэ аҕардаан үөкэйим. Уонна бу дьиэ киирбит дьоҥҥо барытыгар улахан эҕэрдэ. Эһиги улуу Ханай диэххэ Дмитрий Николаев Төрөө күнүгэр күнүс ууппут тэҥҥэ кэлин биирдэтин аны ыйыаххыт уонна дьоҥҥо оҕолоргутун сэнэригэр тиийэ кэпсиэххэ ылын. Уонна оттон бу программанан Үөһээ Бүлүүгэ быйыл үс дьиэ үлэ киирэр, киирдэ. Онно Мин Иванова Светлана Кимовна диэммин, Быракаан нэһилиэгиттэн кэллим. Хаҥа дьиэҕэ биһиги олорбут бараах олорон алта Дьиэтэ хаарбах дьиэ программатыгар киирэн бу таас дьиэҕэ көһөн эрэбит. Кыбартыыра ыллыбыт кыбартыырабыт кээмэйинэн. Онон олус үөрэн-көтөн турабын. Уонна элбэх оҕолоох ийэбин, быракаан ыйдаҕа сыралабыт. От үчүгэй баҕайы ыраас сырдык ичигэс баҕайыга үчүгэй баҕайы сыахтарга турар эбит. Ону улаханнык үөрэн-көтөн туран бу Президеҥҥэ Айсен Сергеевич Николаевка уонна улууспут баһылыга Владимир Сергеевич Поскакиҥҥа уонна Үөһээ Бүлүү дьаһалтатын баһылыга Максим Филиппович Северьяновка уонна бары кабинекка үлэлээбит биһигини диэбитин булларбыт дьаһайбыт сүүрбүт-көппүт дьоҥҥо тутааччыларга улаханнык махтанабын, наһаа үөрэн-көтөн турабын.